Tails. Pont du tonnerre. Bonjour. 3, 2, 1, partez! Question, qui est en tête? Réponse, les Burns Avengers. Aïe, aïe, il doit vraiment faire plus attention. Docteur Eggman respire des gaz d'échappement. Il y a trouvé un marteau géant pico-pico. Les autres vont en baver. Les choses prennent une sacrée tournure en ce deuxième tour. Dernier tour, c'est le moment d'appuyer sur champignon. Sobiko a trouvé sa position radioactive. Faites attention. Docteur Eggman ne regarde même pas dans quoi il fonce. Ah, et je les aura tous. Allez les gars, il y en a quand même un parmi vous qui veut gagner, non? J'adore ce boulot. Personne devant eux, ils sont en feu libre. Ce sont les Burns Avengers. Tails remporte la victoire, magnifique. Manger, boire, se vêtir, c'est secondaire tant qu'on a des courses